Pada suatu hari, di desa Pranggang, terlihat seorang gadis yang tertidur lelap dan menikmati tidurnya. Hingga tiba-tiba, Bangun nak, sekarang sudah jam berapa ini? Jam berapa sih Bu? Ini masih pagi. Waktunya sholat, habis itu bantuin ibu ya. Iya Bu, bentar aku bersihin tempat tidur dulu. setelah bersih-bersih dan membantu ibunya, kemudian Iin pergi mandi untuk bersiap-siap ke sekolah. Sesampainya di sekolah, dia dihadang oleh dua teman sekolahnya. Jualan apa hari ini? Anak kampung kayak kamu nggak bagus di sini. Asal kalian tahu ya, semua orang kan bisa sekolah di sini tanpa memandang status ekonomi. Apa lu bilang? Selamat pagi anak-anak. Pagi Bu. Kan bahwa sekolah kita akan mengadakan pidato bahasa Inggris tingkat nasional. Jadi saya akan memilih kandidat untuk mewakili sekolah kita. Tenang dulu anak-anak. Jadi saya sudah menentukan siapa yang akan mewakili sekolah kita. Iin kamu ya yang mewakili. Kok bisa? Udah ya anak-anak, untuk hari ini pengumumannya saya akhiri. Sekian dan terima kasih. Iin pun pergi untuk menjual makanannya. Kamu kenapa ya? Kamu kenapa ya? Gak tahu, udah habis makan. Boleh nanya? Itu dia habis makan gorengan dari Iin. Aduh, dasar. Kamu jualan makanan basi ya? Apa sih kamu jualan makanan basi? Mana mungkin aku jualan makanan basi? Bohong kamu ya. Pada malam hari, setelah sholat, Iin pun berdoa. Ya Allah, kenapa hidupku seperti ini? Aku juga ingin seperti teman-temanku yang lain. Kamu kenapa nak? Gak apa-apa kok Bu. Yang benar, gak apa-apa kamu cerita ada apa. Jadi sebenarnya tuh aku dibully sama teman-teman aku karena aku anak orang nggak mampu. Terus katanya aku nggak pantas buat sekolah di sana. Dan tadi siang aku juga dituduh jualan makanan basi. Memang orang nggak mampu, tapi kamu harus menunjukkan kepada mereka kalau kamu itu juga bisa sukses seperti mereka. Kamu harus bersabar dan gigih untuk mendapatkan apa yang kamu inginkan. Pagi hari, lomba dimulai, dan suasana saat itu sangat menegangkan karena kandidat satu dengan yang lain sangat kuat. Dan lomba pun berakhir. Pemenang diumumkan besok pagi di papan pengumuman. Hari berikutnya, Iin melihat papan mading dan ternyata nama dia berada di atas sebagai pemenangnya. Ada Iin. Selamat ya udah menang pidato bahasa Inggrisnya. BTW, aku minta maaf ya soal happy yang kemarin. Sebenarnya itu aku yang
minta maaf ya aku. Buat yang kemarin aku juga minta maaf ya, In. Iya, nggak apa-apa. Udah aku maafin kok. Beberapa bulan kemudian, pengumuman kelulusan SNMPTN diumumkan, dan Iin, Kevina, dan Vero lolos di universitas yang sama. Halo guys, jadi pesan moral yang diambil adalah jangan mudah menilai orang lain berdasarkan ekonomi dan penampilan, karena kita tidak mengetahui takdir hidup kemudian hari.